يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 136-нчы дарсгъа гелдик. Вуфуду Бани Гьанифа. Гьа, бу бек опасный адамлар гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына. وكان معهم مسيلمة الكذاب. Шу Бани Гьанифатны уланларыны арасында Мусайламат деп ялгъанчы пайхаммарман деп айланагъан гиши чыкъгъан. وكان مسيلمة يقول, бу ялгъанчы гиши айта болгъан Мусайламат: إن جعل لي الأمر من بعده اتبعته. Эгер шо Мугьаммад оьзю оьлген сонг, шо динчиликни, башчылыкъны магъа къойса, мен ону ёлуна тюшемен дей болгъан. Ай, ради авторитета сюе. Мулк болма сюе, елеме сюе. Шолай гелген. فأقبل عليه الصلاة والسلام ومعه ثابت بن قيس بن شماس، وفي يد رسول الله صلى الله عليه وسلم قطعة من جريد. Пайхаммар алайгьиссалам булагъа геле, оьзюню ёлдашы да бар, Сабит, ва оьзюню къолунда не бар? Хурма терекни бир чыбыгъы, япыракълары тайгъан бир чыбыгъы бар. حتى وقف على مسيلمة في أصحابه. Шо Мусайламатны янына барып, о ёлдашлары да бар, токътады. О айтгъан сёзге гёре, فقال, айтды дей: إن سألتني هذه القطعة ما أعطيتكها. Сен менден шу чыбыкъны тилесенг де, шу чыбыкъны тилесенг де, мен сагъа бермес эдим деген. Къайдан берейим менден сонг сагъа, сени йимик адамгъа бу ислам динни башын тутмакъны деген. وإني لأراك الذي منه رأيت. Ва мен сен гёрген затны мен де гёремен деген. Ай, шу сен ойлашагъан затны мен гёремен деген. Ай, пайхаммар болма сююп айланагъанынгны билемен деген. وكان عليه الصلاة والسلام, нечик биле болгъан? رأى في منامه, тюшюнде гёрген болгъан, أن في يديه سوارين من ذهب. Къолунда эки билезик алтын бар Пайхаммар алайгьиссаламны. فأهمه شأنهما, бек шоланы ойлашгъан. Шу эки билезик алтын мени къолумда не этген деп. فأوحي إليه انفخهما. Шолагъа уьфюр деп вагьйи гелди дей. فنفخهما فطار. Олагъа уьфюрген заманда шу эки де билезик алтын учуп гетген дей. Гьали Пайхаммар алайгьиссаламгъа тюшюнде геле алып да бола чы вагьйи. Юхлап турагъанда тюш гёре, тюшюнде вагьйи геле, шу вагьйиде айтгъан затны Аллагь эте, шу эки де къолундагъы зат учуп гете. Шайтан тюшлер гёрмей чи олар. Гьали къара. فنفخهما, олагъа уф деп уьфюре, فطار, эки де алтын билезиклер учуп гете. فأولهما صلى الله عليه وسلم كذابين. Шо тюшден чечген, гьали къара, тюшню маънасы болагъанда англашыла. Бир-бир тюшлер герти тюш бола. Пайхаммарланыки гьар заман герти бола, а бизинки бир-бирде бола. Шоланы гьисап этген эки ялгъанчы, يخرجان من بعده, оьзюнден сонг пайхаммарман деп чыгъажакъ деген. وكان مسيلمة, шу гиши, أحدهما, бириси болгъан деп айта. Ялгъанчы пайхаммарман деп айтагъан. والثاني, экинчиси, الأسود العنسي، صاحب صنعاء деген ерде бир дагъы болгъан Асвад деген гиши. О да пайхаммарман деп айлана болгъан. Ону Аллагьу Таала деймен, ону оьлтюрюлдю деп айта о гиши. Экинчиси бар чы, Пайхаммар алайгьиссалам дюньядан гетгинче бир гюн алда ону оьлтюрген. Бу хабардан арив англашыла, бир-бир адамлар динчиликни баш тутма сюе, целлери дюнья. Гьали шуну нечик эте? Магъа мулк къойса, шо бар затны оьзюнден сонг бусурман боламан дей болгъан. Пайхаммар алайгьиссалам огъар айтгъан чы, сразу ону негетин билип, огъар айтгъан. Чыбыкъ талап этсенг де бермес эдим сагъа деп къойгъан. Амма бириси Асвад ал-Анси дегени бар эди чи, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетгинче бир гюн алда ону оьлтюргени. Ону ким оьлтюрген, о пайхаммарман деп айтагъан адамны? Ону къатыны бусурман адамны, о Сана деген бир бусурман башын тутгъан адам болгъан. О оьлгенде ону къатынын алгъан болгъан о. Гючден алгъандай алгъан болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону къатынына язгъан, письмо йиберген, шо эрингни оьлтюр деп. Эрингни оьлтюр деп. Пайхаммарман деп айланагъан. Баягъы о къатын гиши къарап, оьзюгер, о пайхаммарман деп айлана, служанкалар да бар, дагъы да къуллукъчулар да бар. Олар булан сёйлешип, къуршап, бирче шо оьлтюрген шо пайхаммарман деген адамны. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.